Hello, loite ho nabonchauvin chibai. Tuni kho a hi isei kit diu ahile, Jio a kona BSNL a port in bol ding, Jio a chu port out nabol a, BSNL a port in bol ding ti hi lunggel ngaito nanei a ahile, hiche nabol masanga hi bol ding phabep um ahi. Tuhin ivet na ahile, tamjo hi ipi ti tam ti ahile, Jio hin aman ahin sukhang tan, recharge rate asang tan, BSNL hi ahile anem ahung hi tan, Airtel, Jio, Vodafone Idea ti ho. Tah hin BSNL hi anem pen hin ahung hi tan. Hijeh chun mi atamjo hin port in BSNL a abol ding tahsan um tan. Hijeh chun port in nabol masanga hi ipi nabol ding ham ti hi ga veu hitin. Hijeh chu hiche check lou a mo a port in namo bol phut na ahile na handset chu man thei lou jong hi ahi. Hijeh chun ga veu hite, ipi chu check ding ham ga veu hite ole. Pen in Google search bar hi click in lang. Hiche hi na click jou teng le achunga khun coverage map BSNL tat in lang, jou teng search ga bol le chun hiti hin hung um intin, chuteng le achung pen a hin khatvei ga click u hite. Hitia i click jou teng le veleu chun hiti hin hung um intin, hitia hung um teng le hoiya hi ipi nabol ding ham ti ahile, amasapen hin India flag a um in, chuban a hi carrier akitin, carrier lai hi ga click le chun hiti hin hung um intin, chu hi veleu chun Airtel, BSNL, Jio Mobile a um in, hiche a hi BSNL hi ga select in lang. Chujou teng le nangma locality search here kiti hin locality chu hoilai ham, ken Diphu, Karbi Anglong hi ga select in kate. Chu ka select nga ahile veleu chun hiche hin Diphu, Karbi Anglong map ahung doh in, hiche port out nabol ding ahile toh, hiche teni a hi orange color ahilou le green color namu ding. Hiche teni khat joh joh chu namu ahile port out nabol thei ahi ti.